Hola, ¿qué tal amigos? Buenas noches. Voy a hacer un jugo. Esta vez trae manzana, pepino, apio y uvas. Vamos a ver qué tal. Ya le eché un poquito de agua y le voy a echar jugo. Voy a usar este Lala. Vamos a usar medio vaso y bueno, vamos a licuar. Ok, la encendemos y ponemos la opción de jugos, que es esta primera de aquí. Ok, aquí ya nos licuó, salió 1 litro y bueno, vamos a servir. Ok, aquí tenemos nuestro vaso. Y listo. Tenemos un delicioso jugo. Ok, ya tenemos el jugo. Está muy rico. Salud.